Иртнӗ кунсенче ҫанталӑк лайӑхланни иккӗмӗш ҫӑкӑр пуссинче вӑй хуракансем тухӑҫне самай ӳстерчӗ. Паян республикӑра 57 000 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Патӑрьел районӗнчи лару-тӑрупа паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Патӑрьел районӗнчи хирсенче ӗҫ шавӗ сӗм-сӗрлеччен лӑпланмасть. Кунта паян ир пуҫласа каҫченех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Батырский пӗрлешӳре кӑҫал 237 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Паянхи кун тӗлне 165 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Улттӑра заправка пуҫланать механизаторсен. И вот вуннӑра каҫхине хиртен юлашки единица анса кайать. Уй-хирте ӗҫлет паянхи куна 32 единица. Турттаракансем сортировка ҫинче основной машинасем и сухалакансем, акакансем. Ҫӗрулмине эпир механизированно кӑларатпӑр. Пирӗн вот икӗ комбайн двухрядныйсем, пӗр комбайн однорядный. Ҫанталӑкӗ ҫаплах тӑрсан ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитес кунсенче ҫӗрулмие пӗтӗмпех пуҫтарса кӗртме палӑртнӑ. Техника та, ҫынсем те ҫителӗклӗ. Пурӗ паянхи куна 60 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Паянхи куна юлнӑ ирхине 500 гектар пурӗ. Вот икӗ кун, икӗ кун хушшинче пӗтерсе пӑрахатпӑр. Савӑнтарать пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӑтам урожай ҫинче пирӗн 30 центнертен кая мар. Улмасем пан 240-250 пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара паянхи кун тӗлне республикипе 160 пин ытла гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илнӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем лайӑхрах та. Иртнӗ ҫулта гектартан тухӑҫ 225 центнерпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал вӑтамран 239 центнер. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фактуллин, Арена Гавелян.